Ubuthe wandigcina, ubuthe wandigcina, ubuthe wandinika, ubuthe wandinika, ubuthe wandigcina, ubuthe wandigcina, ubuthe wandinika, ubuthe wandinika, ubuthe wandinika. Ndiyokuba nawe naphi na apho uya khona, andiyi kukushiya ndingekakwenzi oko ndikuthethileyo kuwe. Wavuka uYakobi ebuthongweni bakhe wathi kunjenje, uYehova ukho kule ndawo, kanti mna bendingazi. Woyika wathi ayisikuko nokuba iyoyikeka, iyoyikeka le ndawo, yindlu kaThixo le, ayinto yimbi, lisango lamazulu eli. Wavuka uYakobi kwakusasa, walithabatha ilitye elibeke phantsi kwentloko yakhe, walimisa nasisimiselo, walithulula ioli phezu kwalo, wabhambathisa ngesibhambathiso, wathi igama laloo ndawo yiBhetheli, njengoko ibisaziwa ngokuba yiLuzi. Uqale ekuqaleni wabhambathisa ngesibhambathiso uYakobi, esithi ukuba uThixo uthe waba nam wandigcina kuyo le ndlela ndihambayo, wandinika isonka ndadla, nengubo ndembatha, ndiyobuyela endlwini kabawo ndinoxolo. uYehova waba nguThixo wam, neli litye ndilimisileyo nasisimiselo loba yindlu kaThixo, nento zonke athe wandinika ndokunika isishumi sazo. Ndobuyela ekhaya ndinoxolo, ubuthe wandinika ingubo ndombatha. Ndobuyela ekhaya ndinoxolo, ubuthe wandigcina kule ndlela ndihambayo. Ndobuyela ekhaya ndinoxolo, ubuthe wandinika ingubo ndombatha. Ndobuyela ekhaya ndinoxolo, ubuthe wandigcina, wandigcina kule ndlela ndihambayo. Ndobuyela ekhaya ndinoxolo, ubuthe wandinika, ubuthe wandinika, ubuthe wandinika, ndobuyela ekhaya ndinoxolo, ubuthe wandigcina, wandigcina kule ndlela ndihambayo. Ndobuyela ekhaya ndinoxolo, ubuthe wandinika, ubuthe wandinika, ubuthe wandinika, ndobuyela ekhaya ndinoxolo, ubuthe wandigcina, wandigcina kule ndlela ndihambayo. Ndobuyela ekhaya ndinoxolo, ubuthe wandinika, ubuthe wandinika, ubuthe wandinika, ndobuyela ekhaya ndinoxolo, ubuthe wandigcina, wandigcina kule ndlela ndihambayo. Ndobuyela ekhaya ndinoxolo, ubuthe wandinika, ubuthe wandinika, ubuthe wandinika, ndobuyela ekhaya ndinoxolo.